Oke guys, hari ini kita berburu terkukur lagi. Hari ini kita berburu di lahan perjagongan desa Padanglai. Ini lokasinya guys, mantap. Semoga kita panen terkukur lagi. Oke, kita langsung saja. Dah. Mantap bosku. Bismillahirrahmanirrahim. Mantap bosku, mantap. Baru 2 ekor guys. Ekor mantap guys. Itu ada orang sedang mencuri gedang guys. Oh, ternyata dia membawa senjata juga. Itu sniper dari mana guys, saya tidak tahu. Saja guys. Oh, ternyata dia headshot gedang atau pepaya. Kedatangan tamu guys, itu dia guys. Mantap guys, mantap guys, itu dia guys, mantap mantap. Oke guys, mantap guys, itu dia guys. Kita ambil dulu guys, mantap guys, mantap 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 mantap.